Oke, selamat pagi dan salam sejahtera kepada adik-adik semua. Bertemu kita lagi sekali lagi pada pagi ini. Sekarang 12.16 pagi, so kira pagi lah, tengah malam lah, oke. Jadi selamat pagi, salam sejahtera semua adik-adik. Kita berjumpa sekali lagi di sini. Cikgu ingin memberi penerangan bagaimana menjawab soalan yang ini, oke. Ini adalah, kalau kita tengok sekali tengok, ini adalah tajuk rantai makanan ataupun siratan makanan, oke. Rantai makanan ataupun siratan makanan. Jadi satu tajuk yang senang lah, oke. Oke. Rajah di bawah menunjukkan hidupan yang ada dalam satu habitat. Oke, rajah di bawah menunjukkan hidupan yang ada dalam satu habitat. Bermana semua ini ada dalam satu habitat. Oke. Kemudian di sini ada belalang, ada tumbuhan, ada helang, ada katak, ada ayam, ada ular dan ada ulat beluncas. Oke. 1 2 3 4 5 6 7. Ada semua, ada 7. Oke, kita pergi yang pertama. Soalan pertama dia, pembeli ubah dimalarkan. Oke, pembeli ubah dimalarkan. Daripada video-video cikgu sebelum ini, adik-adik tahu dimalarkan itu adalah benda yang sama, pembeli ubah yang sama yang tidak diubah, tidak ditukar, tidak diganti-ganti, dibiar dikekalkan begitu saja. Oke, jadi kalau kita tengok di sini, pembeli ubah dimalarkan. Tengok daripada soalan pun kita tahu sudah. Rajah di bawah menunjukkan hidupan yang ada dalam satu habitat. Bermana semua ini, belalang di habitat tersebut, tumbuhan pun di habitat tersebut, helang, katak, ayam, ular dan ulat beluncas semua berada di habitat yang sama. Oke, habitat yang sama. Jadi cara tulis dia lah apa yang dimalarkan, habitat hidupan. Oke, habitat hidupan ataupun satu lagi tempat penyiasatan lah. Oke, tempat penyiasatan ataupun lokasi penyiasatan. Satu saja, beri satu jawaban saja, kecuali soalan minta 2 atau 3 maka ikut soalan. Tapi kalau untuk dia tidak nyatakan yang seperti ini saja, pembeli ubah dimalarkan, bermana berikan satu jawaban saja. Jadi juga ambil sini habitat hidupan. Oke. Kemudian kita pergi yang kedua. Pembeli ubah dimanipulasi. Oke, pembeli ubah dimanipulasi. Pembeli ubah dimanipulasi adalah apa yang diubah ataupun diganti, ditukar. Oke, diubah atau diganti atau ditukar ataupun berlainan. Oke, jadi habitat sama. Yang diubah adalah semua ini. Ada belalang, ada tumbuhan, ada ayam, ada ular, ada elang, ada katak, ada ulat beluncas. So apa ini? Oke. Cukup percaya, mungkin ada yang jawab jenis hewan. Jenis hewan. Oke, jenis hewan. Kurang tepat sebab yang ini adalah tumbuhan. Ini tumbuhan, tumbuhan bukan hewan. Jadi kalau merangkumnya semua apa? Oke, iya, oke. Jenis hidupan. Jenis hidupan, begitu, jenis hidupan. Kemudian pembeli ubah bergerak balas. Pembeli ubah bergerak balas ialah apa yang hendak kita tengok, apa yang hendak diperhatikan. Oke, apa yang hendak kita perhatikan. Oke, bukan bagi tahu bahwa helang akan makan ular, ayam akan makan belalang, bukan begitu. Oke, apa yang kita perhatikan bermana dalam habitat tersebut kita mau tengok tentang let's say rantai makanan. Bermana apa yang berlaku lah, kita mau tengok rantai makanan yang wujud dalam penyiasatan ini, ataupun boleh juga siratan makanan. Oke, kita mau tengok apa rantai makanan yang berlaku di sini ataupun siratan makanan yang berlaku dalam habitat tersebut. Oke. Kemudian kita pergi tujuan penyiasatan. Tujuan penyiasatan seperti yang adik-adik telah tahu, untuk menyiasat hubungan antara
antara PDM. PDM itu untuk Cigu pemboleh ubah dimanipulasi, dan PBG. PBG itu adalah pemboleh ubah bergerak balas. Oke? PDM dimanipulasi, PBG itu bergerak balas. Oke? Tapi ini perkataan untuk tiada pun tidak apa juga. Kemudian menyesat tukar pergi mengkaji pun boleh juga. Oke? Jadi kita tukar PDM sudah kita dapat di sini, yaitu jenis hidupan, dan PBG pula kita sudah dapat di sini adalah rantai makanan atau siratan makanan. Oke? Jadi untuk melihat hubungan antara jenis hidupan dan let's say Cigu ambil siratan makanan. Oke, begitu. Oke. Siratan makanan. Bermana kita dalam eksperimen, dalam kajian ini kita mau siasat tentang apa hubungan semua jenis hidupan ini dengan siratan makanan yang berlaku. Oke, yang wujud. Kita mau siasat apa hubungan antara semua jenis hidupan di sini dengan siratan makanan yang berlaku. Oke. Jadi untuk melihat hubungan antara jenis hidupan dan siratan makanan. Oke, boleh. Oke. Kemudian soalan I. Soalan I, bina satu siratan makanan untuk semua hidupan di atas. Oke. Lukis di bagian belakang kertas. Oke, maksudnya lukis di kertas lah. Bina satu siratan makanan untuk semua hidupan di atas. Bermana buat siratan, wujudkan ataupun lukis siratan makanan yang melibatkan semua hidupan ini. Oke? Jadi coba akan tunjukkan buat macam mana. Oke, ini adalah hidupan-hidupan tadi. Ada belalang, tumbuhan, helang, katak, ayam, ular, dan ulat beluncas. Oke? Jadi kita tengok macam mana Cigu susun kedudukan ini untuk membina satu siratan makanan. Ini semua hidupan, semua hidupan yang ada dalam habitat tersebut. Jadi soalan meminta kita untuk adik-adik untuk membuat siratan makanan daripada hidupan-hidupan ini. So seperti yang kita tahu, siratan makanan atau rantai makanan mestilah bermula daripada tumbuhan, yaitu ini. Tumbuhan. Kemudian dimakan oleh herbivore. Di sini kita ada belalang. Dan ayam juga makan tumbuhan. Ulat beluncas. Ulat beluncas. Kemudian yang tidak makan tumbuh-tumbuhan, tidak makan tumbuhan adalah seperti katak, helang, dan ular. Jadi cara bikin begini, cara buat begini. Kita mulai daripada sini. Ini Cigu mau pindahkan dulu. Sorry. Cigu pindahkan dulu. Ini Cigu mau pindahkan. Katalah Cigu letak. Nanti Cigu ambil kemudian. Katalah Cigu letak di sini. Sinilah. Kemudian kita ambil ini belalang pun kita mau pindahkan. Belalang kita pindahkan. Sebab Cigu mau letakkan tumbuhan di bahagian depan lah. Cigu mau letak bagian depan di sini. Sebab kita tahu bahwa setiap rantai makanan dan ataupun siratan makanan mestilah bermula daripada tumbuh-tumbuhan. Selesai, kemudian kita letak ular, kita mau letak di sebelah belakang di sini sebab di bagian depan di sini dia belum diperlukan. Katalah Cigu letak sinilah. Dia juga ambil kemudian. Katalah letak sini. Kemudian kita letak belalang dia selepas tumbuh-tumbuhan di sini. Letak belalang. Kemudian Cigu mau ambil ini ulat beluncas. Cigu letak di sini. Katalah di sini. Ulat beluncas. Kemudian
Cikgu mau pindahkan pergi belakang. Oke. Kemudian Cikgu ambil ini ayam, Cikgu pindahkan di sini. Kenapa Cikgu ambil ayam? Sebab ayam juga memakan tumbuh-tumbuhan, yaitu padi. Oke. Cikgu adjust sedikit, Cikgu adjust. Setelah Cikgu adjust sedikit, Cikgu letak begini, pindahkan sedikit begini. Oke. Oke, belah sana. Oke, kemudian ini helang Cikgu mau pindahkan dulu. Helang Cikgu pindahkan dulu. Oke, belum diperlukan. Oke, apa yang makan belang? Oke, apa yang makan ulat beluncas? Kita pindahkan katak ini, sebab kita tahu katak makan belalang dan dia juga makan ulat beluncas. So kita letak begini. Oke. Kemudian ular, oke, kita letak di pindahkan, sebab ular dia boleh makan katak dan dia juga boleh makan ayam. Dia juga boleh makan ayam. Kemudian yang belakang sekali kita letak helang. Oke, sebab kita tahu helang makan ular dan dia juga makan ayam dan juga katak. Oke, Cikgu pindahkan sebab ini helang juga akan makan ayam. So Cikgu adjust sedikit. Ini katak Cikgu pindahkan lebih atas. Cikgu pindahkan pergi atas sedikit. Oke, sini katalah di sini. Kemudian ular Cikgu pindahkan di sini. Sini. Oke. Kemudian helang helang Cikgu letak sini ya. Helang Cikgu letak sebelah bawah sinilah. Oke. Tidak berapa menarik, tidak berapa cantik kedudukan, tapi tidak apa. Yang penting kita tahu apa maksud dia. Oke? Kita tahu apa maksud. Oke. Coba aja sedikit. Ini Cikgu mau pindahkan pergi depan. Oke. Ular pun Cikgu mau pindahkan pergi depan sedikit. Oke. Oke. Untuk membuat siratan makanan sebenarnya untuk dalam soalan ini tidak perlu lukis gambar haiwan atau penghidupan tersebut. Tidak perlu. Cukuplah untuk letak nama. Oke, macam tumbuhan, belalang, ulat beluncas begitu. Tidak perlu lukis sebab itu akan mengambil masa yang terlalu lama. Oke. So ini kita pindahkan, kemudian helang kita adjust sedikit. Helang kita adjust sedikit. Oke. Terpaksa. Oke, ini Cikgu pindahkan pergi lebih atas untuk supaya muat, supaya muat. Ini pun Cikgu mau letak pergi atas supaya muat. Dan helang oke di sini. Oke. Boleh. Oke, kemudian kita mau letak anak panah. Oke? Kita mau letak anak panah. Oke? Contoh anak panah begini. Anak panah membawa maksud dimakan oleh. Oke? Dimakan oleh. Kita pergi yang pertama ini tumbuhan. Tumbuhan dimakan oleh belang. Tumbuhan dimakan oleh belalang. Oke, kita buat besar sedikit. Tumbuhan dimakan oleh belalang, yaitu begini. Mesti ada anak panah begini. Oke? Mesti ada anak panah. Anak panah menunjukkan bahwa yang ini dimakan oleh ini. Maksudnya di sini tumbuhan dimakan oleh belalang. Anak panah jangan terbalik. Oke, jangan terbalik sebab kalau terbalik maksudnya belalang dimakan oleh tumbuhan yang tidak betul. Oke? Kemudian kita tahu tumbuhan juga dimakan oleh ulat beluncas. Oke, kita buat begini.
dan tumbuhan juga dimakan oleh ayam. Oke, begini. Oke, kemudian belalang. Apa yang makan belalang? Oke, belalang dimakan oleh katak. Belalang dimakan oleh katak. Kemudian ulat beluncas juga dimakan oleh katak. Oke, ulat beluncas juga dimakan oleh katak. Ulat beluncas juga dimakan oleh ayam. Oke, sebab dalam habitat sebenar, satu hewan itu akan memakan berbagai-bagai makanan. Oke. Kemudian kita tahu ayam juga dimakan oleh ular. Oke. Katak juga dimakan oleh ular. Oke. Nah, kemudian ular dimakan oleh elang. Oke. Tapi kita tahu bahwa ayam juga dimakan oleh elang. Oke. Dan katak juga dimakan oleh elang. Oke. Sebab elang makan katak. Kalau dia jumpa memang dia makan. Oke. Jadi lebih kurang begini. Oke. Lebih kurang beginilah siratan makanan yang boleh dibuat daripada semua hidupan yang begini. Oke. Jangan lupa tentang anak panah begini, jangan terbalik, dan pastikan yang dimakan itu adalah logik, jangan pula terbalik. Contoh, ular dimakan oleh ulat beluncas, itu tidak betul. Oke, itu tidak betul. Jadi lebih kurang begini. Oke. Oke. Jadi adik-adik sudah nampak bagaimana membuat siratan makanan tadi kan? Oke, kita pergi soalan seterusnya di sini. Apakah hewan herbivore dalam hidupan tersebut? Apakah hewan herbivore? Apa ini hewan herbivore? Herbivore adalah hewan yang memakan tumbuhan saja. Jadi kalau kita tengok di sini, hewan yang memakan tumbuhan saja, belalang dengan ulat beluncas. Nah, itu sajalah. Belalang dengan ulat beluncas. So, jawaban sini belalang dan ulat beluncas. Oke. Ingat adik-adik, dalam peperiksaan, kalau dalam peperiksaan sebenar, dia tanya di sini apakah hewan herbivore dalam hidupan tersebut. Di sini ada belalang dan ulat beluncas. Katalah soalan ini bernilai 1 markah saja, tapi adik jawab 1 saja, bermana adik tidak akan dapat markah lah. Oke, sebab dia tanya apakah hewan herbivore dalam hidupan tersebut. Oke, di sini ada 2, belalang dengan ulat beluncas, maka kena jawab dua-dua, kena sebut dua-dua. Oke, jadi ini belalang dan ulat beluncas. Berapakah rantai makanan yang boleh dibuat melalui makanan itu? Oke, berapa rantai makanan yang boleh dibuat melalui siratan makanan itu? Oke, siratan makanan yang kita telah buat tadi, oke, ini yang ditunjuk dalam paparan ini. Bagaimana mengira berapa rantai makanan yang membentuk siratan makanan ini? Juga akan tunjuk bagaimana untuk mengira. Oke, bagaimana mengira. Oke. Cara kira berapa rantai makanan? Adik-adik kena kira ikut aliran dia, aliran. Asal ada menyimpang, bermana itu adalah satu rantai makanan yang lain. Oke, coba kita kira. Oke, dari awal sini sampai ujung. Oke, kita pergi 1. Oke, 1. Oke, kita masih di sana sebab ada laluan yang ini. 1, 2. 2. Ada lagi? Oke, tiada sudah kan? Kemudian kita pergi yang ini. 3. Oke. 4. Oke. 4.
Kemudian dari ulat beluncas ini ada ini lagi. Ada ini. 4. So, kita ikut laluan tersebut. 4, 5. Oke. 6. Oke. 6. Oke, 6. Ada lagi? Oke, itu saja. Kemudian 7. Kemudian yang ini ya, ikut nih. 8. Sorry, 8. Ini 8. Oke. Jadi ada 8. Adalah 8 rantai makanan yang telah membina siratan makan yang ini. Oke? Boleh kan? 8. Tapi berapa bilangan rantai makanan yang membentuk satu siratan makanan bergantung kepada siratan makanan yang adik-adik buatlah. Kalau yang cikgu buat ini ada 8. Dengan siratan makanan yang ada ini ada 8 rantai makanan yang telah membentuknya. Berapa untuk adik-adik pula, berapa rantai makanan yang telah membentuk siratan makanan yang kamu buat bergantung kepada bentuk siratan makanan yang kamu telah buat. Oke? Jadi dia berbeza-bezalah. Oke, teruskan. Kita teruskan. Jadi di sini kalau cikgu 8 lah. Sub 8. Oke, 8. Oke, kita tengok. Sekiranya helang dibunuh dalam siratan makanan itu, senaraikan semua kemungkinan yang akan berlaku terhadap kehidupan lain. Kalau helang dibunuh, kalau helang kita bunuh nih, helang kita bunuh, apa berlaku kepada hidupan-hidupan lain? Senaraikan semua kemungkinan yang akan berlaku terhadap kehidupan lain. Oke? Jadi kita tengok balik kepada siratan makanan yang kita telah buat tadi. Oke? Katalah kita bunuh helang. Maksudnya katalah dia tiada, sudahlah. Kita bunuh helang, let's say kita padam. Cikgu padam, buang dia. Bermana dia tiada sudah. Oke. Bermana ini garisan semua pun tidak akan berlaku. Oke. Ini tidak berlaku semua. Oke, tiada. Oke. Jadi ini sajalah. So apa akan berlaku? Oke. Cikgu guna tanda warna hijau. Apa yang akan berlaku? Oke. Ular akan bertambah banyak. Tengok, ular akan bertambah banyak. Bila dia tambah banyak, sebab helang sudah kita bunuh, maka ular akan bertambah banyak. Jadi bila ular bertambah banyak, maka katak akan semakin sedikit. Kenapa semakin sedikit? Sebab banyak ular yang makan. Oke? Jadi katak semakin sedikit, ayam pun semakin sedikit. Oke? Bila ayam dengan katak semakin sedikit, maka ulat beluncas akan bertambah. Sebab sedikit ayam dan sedikit sahaja katak yang dapat makan ulat beluncas. Jadi ulat akan membiak dengan lebih baik dan dia akan bertambah. Oke, dia akan bertambah. Oke. Bila bertambah, kemudian belalang juga akan bertambah. Kenapa belalang bertambah? Sebab katak banyak dimakan oleh ular. Oke? Dan apabila belalang semakin bertambah, ulat beluncas semakin bertambah, ayam pula semakin berkurang, maka ini tumbuhan akan bertambah sedikit. Oke? Bertambah sedikit. Oke, dia akan berkurang. Sebab ulat terlalu banyak yang makan dan belalang juga terlalu banyak makan tumbuhan.
So, di sini kita akan cakap ular akan bertambah. Oke, katak dan ayam akan berkurang. Katak dan ayam akan berkurang. Ulat beluncas dan belalang bertambah. Tumbuhan berkurang. Oke? Jadi jawab begitu, bagi tahu begitu. Dalam peperiksaan sebenar tidak sampai ke tahap beginilah, tapi untuk soalan ini kena bagi tahu begitulah. Oke? Boleh kan? Oke, kita teruskan. Jadi kita tulis di sana. Oke, kita tulis. Oke. Ular bertambah. Oke, buat pelan-pelan supaya adik-adik paham. Ular bertambah, katak dan ayam berkurang. Oke. Belalang dan ulat beluncas bertambah dan akibatnya tumbuhan berkurang. Beginilah ular bertambah, sebab helang kita bunuh, maka ular akan bertambah. Oke, sebab tiada lagi yang makan ular, maka ular akan bertambah, membiak dengan baik. Dan bila ular bertambah, banyak yang makan katak dan ayam, maka katak dan ayam akan berkurang. Bila katak dan ayam berkurang, belalang dan ulat beluncas pula bertambah. Oke, dan bila belalang dan ulat beluncas bertambah, semakin banyak yang makan tumbuhan, maka tumbuhan berkurang. Oke, jadi lebih kurang beginilah. Dalam peperiksaan sebenar tidaklah sampai ke tahap begini, tapi untuk soalan ini, buat begini. Oke, supaya adik-adik lebih paham. Oke, jadi macam mana? Senang kan? Soalan ini sebenarnya senang. Oke, jadi kalau adik-adik ada apa-apa kemuskilan atau pertanyaan, jangan lupa tanya saya di bawah sana. Di bawah video ini nanti Cigo akan bagi penerangan atau jawab ataupun Cigo akan bagi penerangan. Oke? Harap adik-adik paham dengan tajuk ini, tajuk rantai makanan sebenarnya ataupun sirap makanan sebenarnya terlalu mudah lah. Oke, terlalu senang. Oke, itu saja. Kongsikan video ini kepada kawan-kawan lain. Jangan lupa klik like dan subscribe. Oke, dan beri komen lah. Untuk adik-adik lebih paham video ini tentang tajuk ini, tengok sampai habis supaya dan dengar semua perincian ataupun apa yang telah Cigu terangkan, dengar dengan teliti, tengok apa yang Cigu tunjuk supaya adik-adik betul-betul paham. Oke, so setakat itu saja. Harap adik-adik semua bagus-bagus semua, sehat walafiat, selamat, dan oke, besok pagi bangun dalam keadaan segar dan happy, ceria. Oke, itu saja. Sekian dan terima kasih.